kubo bakhathele basuke emsebenzini bathi bakhomba basingabikho Jesus apho kunomkhosi wasezulwini abasukayo baba inxalenye yabo abesiphileni sibazame kakhulu hallelujah sibonga worship team yethu siyabonga uThixo kakhulu ngani abesibazameni ngezandla sibonga ibandla lonke nabantu bonke abakhona usapota lilanga lokuqala elibagcwele hallelujah Jesus iphela ngolesine ngifuna ukuthi singaphoswa ngamalanga ngokuthi uzawuthetha ngokuthi akawaste isikhathi bantwana uzawuthetha ungabhaliswa inamba uthi basimkhoza ukuthi apho babini abathathu bahlangene khona ungoyenani hallelujah uthi ungasebenzi nganamba hallelujah bangcwele bangcwele ngawesixesha uyakhawuleza ubamnyama sizophakamisa ngomhlabelo osukile ngomhlabelo uevangelist uEnqetho hallelujah Jesus hallelujah Jesus hallelujah ofisiwe ngexesha lesiphelo amen amasasha ogcina labangcwele ixesha liphelile ifa wayazi if usabona kusemnandi khumbula ngemihla kaNoah kwakunje kumnandi kanti ixesha seliphelile hallelujah zawucela uworship minister ngomhlabelelo amen uthule yakho benga simo uthule yakho uthule nomama egameni lika Yesu ndibulise tata umfundisi Maqhasho eEast hallelujah benthetha ngaye mawuzwe kanti ngizombona besithi kudala ndabaqabela ndibakhumbula abancane ndiyabonga ukubona egameni lika Yesu hallelujah ndibulise kodata bonke ndibulise omama bonke ndibulise upastor Sobhoyisi hallelujah oh Jesus ndibulise osiso bhuti uSunday school egama lenkosi Yesu hallelujah ebangcwele mamzokhwenzela kuthile kuDaniel chapter 1 hallelujah mama uNqetho lo omileyo ndisindisiwe ndiyamthanda kakhulu Yesu
uyayinceda impilo yami bawo. Haleluya, haleluya. Ndihamba endleleni yokukholwa, ndivuyele into yokukholwa. Andisindiswa ngabangcwele kuba ndiphakathi ebandleni, ndiphakathi kwenu. Ndisindiswa ndindodwa. uThixo uyandinceda. Ndiyambonga kakhulu uJehova oyenza lento yenzeke. Amen. Cela ufunde uqala kuverse 2. Daniel chapter 1 isihloko sithi uDaniel nabahlobo bakhe abathathu emthinjweni eBhabheli. Verse 2. Inkosi yamnikela uYehoyakim ukumkani wakwaYuda esandleni sakhe ngenxalenye yempahla zendlu kaThixo awazitholela ezweni laseShinari endlini yoThixo wakhe. Impahla ezo wazingenisa endlini yokuncwana koThixo wakhe. Verse 3. Wathi ukumkani uAshpenazi umtheleli matheno akhe makazise abafanyana bakaIsrayeli nabembewu yakwakumkani nabakumawaba abantwana abangenesipho abanomkhitha abakuqiqileyo kulunko bonke abanokwazi abanokuyiqonda bayazinto abafanele ukuma ibhodweni lokumkani abafundise incwadi nolwimi lwamaKhalethi. Ukumkani wabamisela umamkeliso wemini ngangemini yawo ekudleni kokumkani nasewayinini ayiselayo ukuze bondliwe iminyaka emithathu. Bathe ekupheleni kwayo beme phambi kokumkani. Phakathi kwabo abo kwaye kukho abakonyana bakaYuda inguDaniel noHananiya noMishayeli noAzariya. Haleluya, haleluya. Bangcwele ndicela besithi chu le ndaba singayigijimeli. Jesus, haleluya. Jesus. Sitheka siqala kuverse 2 sathi ke inkosi yamnikela. Haleluya. Jesus uYehoyakim naba bafana kuthethwa ngabo bane. Haleluya. Banikelwa inkosi ekuthinjweni eBhabheli. Haleluya, haleluya. Ngoba ezinye izinto ziyenzeka kungelophutha likaBaba kodwa kuyintando yenkosi. Jesus, haleluya. Kunezinto ezenzeka hayi ngoba wena wenzanga kahle kodwa kulicebo likaThixo, kuyintando yenkosi. Jesus. Mhlawumbe umuntu xa ekubona usethinjweni uyazibuza athi ngabe uhambe phi irongo lomzalwane. Angayazi into ethi inkosi ke yabanikela uDaniel yena ngokwayo. Haleluya. Sebefikile sivune uNebukadnezare esithi makukhethwe ke kwaba bafana nje kukhethwe abangenasiphako. Jesus. Kukhethwe abahlakaniphileyo. Haleluya. Because ukuthi kunikelwa abantu abakrelekrele abahlakaniphileyo. Ngoba Daniel bakhethwa. Haleluya. Ubakhetha ngokuthi ufuna abantu abazogosiswa, abantu abazothi babe khona kunye naye, kodwa ufuna abantu abakrelekrele. Lize lithi xa ufunde esilungwini abangenazikazi. Haleluya. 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 Abendithe ebusuku lento uthanda yona nesitha sithanda yona. Jesus. Haleluya. Njengoba uthanda abantwana bakho notshaba luthanda bona, njengoba uthanda umyeni wakho nesitha sithanda yena. Asikuhlasela sizokuhlasela ngalento uyithandayo. Lento inhle unayo ilale sitha sifuna yona. Haleluya. Amen. Thule uNebukadnezare funa nje abakrelekrele. Unika lo myalelo uphinde unika umyalelo othi ke mabadle ntoni. Haleluya. Jesus, cela uqhubeke mamzonke.
verse 7. Umthetho matheno wabathiya amagama. uDaniel wamthiya elokuba nguBelteshazzar, uHananiya elokuba nguShadraki, uMishaeli elokuba nguMeshaki, uAzariya elokuba nguAbednego. Hallelujah. Njengoba sebethiwe amagama, baxelela ukuthi kunento emangalisayo kumkani azancama ukudla kwakhe newayini yakhe athi babadliswe zona. Yabona abazalwane, ngesinye isikhathi isitha siza ngathi singumngani. Hallelujah. Jesus. Uncama izinto zakho uthi laba fanele bakhethileyo mabangadlike nje kodwa mabadle lento omnandisa yona. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Asingababonke abantu ohamba nabo. Jesus. Hallelujah. Abavela kahle kuwe. Dingeka abantu kwinsuku zokugqibela abazomela ivangeli. Bazokuthi asingabo bonke abantu endihamba nabo abayixhasayo lo mbuso. Abanye bazonamathela kumkanti ba-against lo mbuso. Abanye bazonikela ngento ezabo kanti icebo labo alikho kabukumkani singulo. Hallelujah. Elikhuleke mama uthe bathi amagama ngobe sekathini. Unesitoko esithi oDaniel baka ukutya kwakumkani. Verse 8. Kepha lo uDaniel wayegqibe enhlizweni yakhe ukuba angazingcolisi ngokudla kwakumkani nangewayini ayiselayo. Wacela kumthetheli mathena ukuba angazingcolisi. Jesus. Uthixo wenza uDaniel ukuba afumane inceba. uDaniel badlali kaThixo wagqiba ntoni ukuthanda zindolisi ngokudla kukakumkani. Xa ukumkani ekhupha ukudla asivali indawo ethola ukudla kuyangcolisa, kodwa ngoba ukukhuphela umuntu onomoya kaThixo okwazile ukuba ukudla kuyangcolisa. Uthatha isigqibo ke sokuthi angeke zindolise ngokudla nangewayini kakumkani. Hallelujah. Ngoba abantu abanomoya kaThixo bathi into bengekayithathi baxelelwe uthi ungathinti apho, bathi bengekadli uthi wena ungadli apho. Hallelujah. Uthe uma besothatha isigqibo uthi uma uzophetha efunda ke uThixo wamenzela inceba emehlweni omphathi lo ofanele umnika ukudla. Ngoba uThixo uthi usothatha isigqibo asondele azokuxhasa nesigqibo sakho. Ngoba into ayilithileyo ukubona uthatha isigqibo bathi isigqibo ungekasithathi uma ngathi akekho. Yena wena uthatha isigqibo sokuba uJehova. Hallelujah. Jesus. Kwenzekani mama uzulu? Verse 9. Uthixo wenza uDaniel ukuba afumane inceba nemfesane phambi komthetho mathena. Umthetho mathena wathi kuDaniel, "Njengoyika inkosi yami ukumkani, omise eniyakudla neniyakusela, yina ukuba abubone ubuso benu buthe matsha kunababaya bazintanga zenu. Noyizekisa ikhala inhloko yami ukumkani." Wathi uDaniel kwinjoli abethele kumthetheleli mathena wayimisa phezu koDaniel noHananiya noMishaeli noAzariya. Khawubalinge abakhonzi bakho insuku ezili10, sinikwe sidle imifuno sisele namanzi. Hallelujah. Abazukudla ukudla kukakumkani kodwa ikhona into abazodla yona. Hallelujah. Hallelujah. Uthi uDaniel khawubalinge abakhonzi bakho nje insuku ezili10, usinika nje imifuno namanzi. Njengoba singakudla ukudla kwakumkani sizobe sisidla imifino. Njengoba singayiphuzi iwayini kakumkani sizobe siphuza amanzi. Njengoba izinto omzalwane ongazidli ezidliwa babantu bonke, ingaba le ufanele ukuyayidla na? Ngoba njengoba singadli bonke
mzalwane uyakuzila ukudla mzalwane yebo awudli izinto abazidlayo abantu kodwa ngaba le kufanele uyayidla na. Hallelujah. Abantwana abazohlala nje basonga izandla kodwa ikhona into abazoyenza. Hallelujah. Njengomzalwane othe sindisiwe endwele esazi ukuthi ezulwini ngenye imini kodwa kahlale nje songa izandla uhlale sidla khona into ayidlayo. Hallelujah. Uthi ke silinde etentesi mamzokwecela uvela iqhubeke ngishomayela khona. Yabona abazalwane lithi izwi likaThixo balikwa ke lo 10 days benikwa imifino benikwa amanzi. Hallelujah. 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 Emveni kwale 10 days bebeqinile xa behlolwa kwafikwa bona bebahle betshebile ngaphezulu kwaba abafana bebesidla ukudla kukaNkulunkulu. Ngoba xa udla izinto zikaThixo umahluko kuwe uba khona. Hallelujah. EkaThixo into idlayo iyaziveza. ODaniel sithe xa sisiva kwaseqaleni kuthiwa bebekrelekrele yile nto yenze bakhetho kodwa kwathi ngoku sebesidla imifuno besela amanzi bengazingcolisi sivile izwi liqhubeka lisithi kunezinto futhi abaphinde bazifumana ngoba into kaThixo iyaqhubeka ibheka phambili ayipheli. Noma ngaba namhlanje ubukule ndawo unethiwe awuqhubeka uhlala noThixo uqhubeka usidla izidlo zikaThixo lento iyaqhubeka iyandisa izinto kuwe iveze ezinye izinto. Hallelujah. Hallelujah. Ayibangcwele le 10 days yawenza umehluko nyani kubo. Yemama wakho ufunda pha ku verse 15 ukwenzela ukuthi kwazeke ukuthi ngithethe into esezulu. Verse 15. Ekupheleni kwensuku ezilishumi yabonakala imbonakalo yabo inhle behlelile ngaphezu kwabantwana bonke abadla ukudla kokunkani. Yakususa ke injolo ukudla kwabo newayini abangebeyisela yabanika imifuno. uThixo mama wabathini ku verse 17 besobe bedlile. Verse 17. Abantwana bane uThixo wabanika ukwazi nokuziqonda incwadi zonke nobulumko. uDaniel wabanokuyiqonda imibono yonke namaphupho. Jesus udlile uDaniel ebudlele kulungileyo wabesela niba uThixo ubulumko nokuqonda amaphupho nemibono kuthiwa yonke. Nansi imiphumela yokudla untodlayo kuba namiphumela unazinto uThixo amnika zona akuyodla uThixo ubuyulethi. Hallelujah. Awangeke uyothandaza ubuye kuThixo ungaphethe nto. Kunezinto zobuya nazo. Yingako umthandazo uliwa kangaka. Yingako ukuzila ukudla kuliwa kangaka. Yingako ukufunda iBhayibhile kuliwa kangaka. Ngoba umudla iBhayibhile uze imiphumela izoba khona. Umuhlelo ezwini ufunda izwi zikhona izinto ezizokwenzeka kuwe. Kodwa ndizothi namhlanje noThixo uthembekile. Hallelujah. Mangaba sisidla izinto zakhe noThixo uthembekile ukuthi asinikeze sikudingayo. Uthembekile uThixo uma ngaba sihlala ezwini ukuthi enze izinto thina esingakwazi ukuzenza zenzeke. Kuba
ibandla kwinsuku zokugqibela. Bandlali kaThixo, yidlala izinto zikaThixo ukuze nahluke. Kuzokwehluka kwezinsuku, bazofela bangahlikoke, bazofela bangasinolisiyo, bazofela bahlitathwe kaThixo. Athi Yesu umntwana phili ngesonto sodwa, kodwa ngamazwi aphuma emlonyeni kaThixo umuntu uyaphila. Abaphilayo bazophila ngenxa yababehleli besidla izinto zikaThixo. Bazothi abanye abagulayo bayokhangela unceda kwezinye indawo, asuke behleli kuThixo aphile ngayanga. Haleluya. Thixo akasimntu ukuthi aqamba amanga. Uthixo akasimntu ukuthi ehle amandla omntu. Kuthe kule tendency babebuye bephethe into. Bamzobe siyagqiba. Ndicela uyondifundela nje phaa kuverse 20, verse yokugqibela. Kuzo zonke indawo zobulumko bokuqonda abebezibuza kubo ukumkani, wabafumana bebadlula ngokalishumi zonke izazi nabakhwithi ababasebukumkani bonke. Amen. Bandlali kaThixo, cela nimamele le ndawo ndizoyohlala phansi. Bacele iintsuku ezingaphi uDaniel ukuthi mabalinde into neentsuku ezingaphi. Ngoku babadlula abanye ngokuphindwe kangaphi. Okay. Jesus. Yandlela udla ngayo yile zinto sizokwenzeka ngokuphindwe ngayo. Yabona ubudla kancinci kuthiwa abakhwinzi esiyazi itsho njalo yami iBhayibheli ithi babadlula ngokuphindwe kalishumi. Bahle aba bantu insuku ezilishumi. Haleluya. Uma ngabe udla kancinci amagqwirha azosondelana nawe, kodwa udla kakhulu uzokaka ngokuphindwe ngale ndlela adla ngayo. Uma ngabe udla kancinci uzenzela wena. Haleluya. Uma ngabe uthandaza kancinci uzibetha wena. Ngoba indlela zokwedlula ngayo abathakathi osiyazi abakhwinzi yindlela odla ngayo. Haleluya. Kodwa ngicela nje ukuyohlala phansi. Cela uthathe uposti leze ngaphambili ekhamereni likaYesu. Haleluya. Hey. Azalwane. Ngiyifundisa indaba eziphambili ngokuthothise kamva. Ukudlulisa leli phupha. Uthixo uyathetha. Ndizoyohlala phansi kodwa cela udlulisa abadlali kaThixo. Khane ndithethe ngento phezulu. Ndiyaxolisa tata umpostile. Ndizodlulisa iphupha. Ngoba izinto zikaThixo kufanele zithethwe ebantwini. Haleluya. ngoLwesithathu oleveke esuka kuyo ndiphupha ndiselalini yami kubekho ivoice ethi yiza ndikubonisa into. Ndithi ngiyazibona ndiyababa ndilapha esibhakabhakeni njengoba ndibaba ndivele ndibone sendikwindawo emnyama. Haleluya. Kumnyama kule ndawo kunzima nje ukubona umnwe wakho. Kuthiwe kubekho lethi kusemkhathini apha. Njengoba kumnyama ndizothi xa ngiphinda njengoba ndiyabona kunemililo emincinci ebasiweyo kuphekiwa apha ngembiza ezizincinci zimnyama zasemakhaya. Kugcwele inhlobo yezinto ezoyekekayo. Kuyaphithizela kodwa kuluzise. Kuyaphithizela abantu abanxibe into ezimnyama. Bazalwane ngizochaza amandla kaThixo kule ndawo. Njengoba bephithizela kubekho zakum. Nditheke xa ndifika kule ndawo kwakho ivoice endithandaza. Ndathandaza ngolwimi olulwam. Ndiya ndithandaza ndiya ndisiva ndiphelelwa ngamandla. Yathi ivoice ithandaza ngelwimi. Futhi ungayeki ngoba ubuke wangathandaza awuzuphuma apha. Ndithandazile ngelwimi. Weza lo muntu wafika wamaphambi kwami uzeqhumile akabonakala inhloko akabonakala inyawo. Lento imnyama imongqome wonke.
kum uyayibona le lali uthi lali yami emakhaya iphethwe apha emkhathini abantu abaninzi kule lali baphethwe sitha apha emkhathini imizi emininzi kule lali iphethwe sithi apha emkhathini wathi imizi esingakwaziyo ukuyilawula imbalwa wabiza emzini wami ayibangcwele ngovuyo ndigijima ndayo babalise lobo nginaba ndathi kwabakholwayo emzini nami qinisane wathi imizi esingakwazi uyilawula imbalwa usenkalweni emzini wami usenkalweni uthe ubatsho wafika uboyika ndithe uba ndoyike ndafuna nje laa nto bindithathe yandizisa ukuthi mayindithathe ndiphindise yangandithatha ndavuba ndiyoyika andazi ndizophinda kanjani nanku Thixo nenceba ndathi ndiyeva ndiva ivoice bangcwela ndiphakamisa utata umpostile ndiphakamisa uThixo wakhe ndathi ndiyeva kwakho ivoice ekhwazayo ngale ndlela utata umpostile aqhela ukhwaza ngayo xeshayela ukhwaze wanento ethi my God wathi bakhe ndava kunyakaza ndabona abangcwayo abanye bayachitheka ndithatha into ndibona ndini ndabona abangcwayo bayachitheka kwibhotile ezinekhasi kwidisorder ndayivuka ivoice yakhe ndikamboni ndakhangela uba ndizombona njengoba bekuluzise kwabakhona ilight le light ilight akuba torch ukuyibona itorch ilight amhlophe ayilayite njengesikhubu kodwa le light nathi yabankulu ndajonga ndambona ke ngokuba thini nawe ke unxiba ishirt emhlophe nebhulukhwe emnyama njengoba ndimbona ndamjonga emehlweni ndithenga ndimjonge emehlweni isibindi endisibone apho utheko lamahla bazalwane ndibona into endingabazengayibona ndakhe phupheni eThixo kanti ebafundisini abakhona nowethu umfundisi unegunya lokuthi adilise umkhathi unegunya ezinto ezasemkhathini into engezayithethe phupheni ndithe ndisobona isibindi ndagcwala nawo yandiqobula into endisiwe yandibuyisa ndibuyile ngemessage kodwa yaselalini yami ethi abantu balawulwa khona ndizothi bandlali kaThixo qhubekani nimthandazise into endiyibonileyo ndiyayikholwa ngoba ndiyibonile ndithetha ndiphambi kwaThixo uyayazi ndibonisile qhubekani nimthandazise kakhulu egameni likaYesu eleziza phambili. Thank you Jesus. Hallelujah. Sibulele kakhulu kuThixo egameni likaYesu. Bangcwele inkulu lento Thixo ayenzayo kule ndawo. And inkulu into Thixo ayenzayo in our time. And inkulu into Thixo ayenzayo ezimpilweni zethu. Amen. Eyona nto ndiyicelayo njengoba uMamNqedo eshumayela apha esithi njengoba kukhona izinto esingazenziyo kodwa kukhona izinto ekufanele siyazenza. So kule season kufanele ukuthi bangcwele singabantu bomthandazo, prayer. Sifanele singabantu abathandazayo, singabantu abazila ukutya, singabantu abafunda izwi. Ngoba uSathane uze ngamandla ngoba ixesha lelokuphuma. Kanti ixesha lokuphuma ndizama ukuthi uSathane uyayazi ukuthi ixesha yena akasenalo. Ixesha lakhe lincinci. So uhamba ngespeed ukuze enze sure kuba naba sele beyibonile light uyabakhulisa. Kodwa uba ibandla lizothandaza limendaweni yalo ithi iBhayibhile we are the light of the world. The more light yethu iba bright is the more sithatha space esikhulu in the atmosphere, is the more occupy a bigger space in the spirit.
souls to God. We want to win more people to Jesus. So njengoba ethetha omncetho ba kandisomathela le ethethayo uthi masithathe position yethu. Yes, njengemandla masithathe position yethu. It is our time now to dominate. Kudala sibukela uSatan as dominator, our demon as dominator, but now it is our time as the church of God to dominate. Yes. Yes. Uyayibona le nto lana kubekho abantu nje abazovele bacinga ukuthi bongene ecaweni enzinothanda. Aba bantu baqhutywa ngamadimoni. But into ebendiyifunda izolo ithi izinto ezenziwe nguThixo empilweni kaJoshua wenze intshaba ngemisebenzi ayenzayo phakathi kwabantwana baka-Israyeli. Xa befi-report ifike engena ebantwini abasetyenziswa nguSathana. They fear us. Uba siyithathile iposition yethu, we cannot fear them. Singakwazi ukhonza ngendlela esifuna ukhonza ngayo ngoba sayinga abantu abakhoswa ngamadimoni. We have God on our side. And in the Bible, if God be on our side, who can be against us? Who can be against us? Thank you, Jesus. Siyathandaza. My God, ngicela ke senze lamazwi nje bathandekayo. Ethi namhlanje I take my position. I am a prayer warrior. Ukusukela namhlanje I am a prayer warrior. Ndingumdli welizwi. Andidli wine. Ndidla izwi. Andigcwaliswa iwine. Ndigcwaliswa moya oyingcwele. Ndithi ndiyoyisa ngoba mkhulu ngakum kunalo usezweni. I overcome because greater is he that is in me than the one who is in the world. Yabona bangcwele emizini yethu, ezifemelini zethu, emitshatweni yethu, emisebenzini yethu, eziqawani zethu, asizuphathwa nguSathane, asizuphathwa ngamadimoni, asizuphathwa ngabaphakathi, asizuphathwa ngamakhwele, asizuphathwa ngamayeza. The Bible, arise, O God, and let all your enemies be scattered. The more in light of God is at the billion. Hey, I'm telling you, in Bonyama, over ivuka ekseni, uba kukhona izilwanyana bezingayazi ukuthi there is a lion around, ngoba iphule. Once a lion ivoice out ivoice yayo. Ezinye animals, by hearing the voice of a lion, they run even without seeing the lion. And it's as in nightmares as he says ebantwini abathakathaka. See nightmare. Uyakhumbula mfundisi kuvela uSamuel evela emntwini owayeligqirha. Isikhalo awasithole ukuthi yintoni undenza yona ngoba kuvela someone ombethe ilight. Singabantu be-light. Yes, singabantu be-light. Ngicela senze lamazwi. Ithi ijokwe zobumnyama efemelini yami ziyophuka ngegama likaYesu. Ijokwe zobumnyama ebantwaneni bami ziyophuka ngegama likaYesu. Ijokwe zobumnyama kumphathi wami emsebenzini ziyophuka ngegama likaYesu. Kona basakhala bakhosakhala. Ngicela sithandaze sonke egameni lenkosi Yesu. Ngicela sithandaze sonke sibonge. Sithandaze sonke in the name of Jesus. Ngicela umfundisi bakhashweza ngaphambili ezothandaza egameni likaYesu Kristu. Rakathala bakhosakhala.
Thank you, Jesus. Oh my God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Siyabulela kakhulu bathandekayo. Ngale mina namhlanje nje yasibonga ukwenza kukaThixo phakathi kwethu. Siyabulela kakhulu ngokuthi ni-attend bangcwele nize xa nibona i-post nibona izimemo uThixo anisikelele. Siyabulela kakhulu ngomso siwalapha futhi silapha ngomso 4:30 kwabe sekuqaliswa ngo4:30 kule ndawo. Hallelujah. Iyaqhubeka ivuselelo until Thursday. Praise the Lord. uThixo anisikelele. Ngicela nisishayele izandla ukuthi kube khona namhlanje. Amen. Ngicela ke uvala ukwenzela ukuthi sikhululeke ngethuba sikwazi uyolungiselela. Siyabonga Nkosi yamakhosi ngezwi lakho, ngokuthetha kwakho, ngokwenza kwakho kule ndawo. Thixo wethu onamandla onke, impilo yethu yabonga kakhulu. Silinde wena Thixo wethu onamandla ukuthi intando yakho yenze ngendlela othanda ngayo. Thixo wethu onamandla onke, siyabonga into yenzayo in the spirit konakele ngoba wena uyasebenza. Thixo wethu onamandla, usathana namadimoni uphelelwa yindawo. Ispace sase Black Bank siyasithatha siyas-occupy as the church in the name of Jesus Christ of Nazareth. Nkosi yamakhosi, light yakho mayande emakhayeni wethu, emisebenzini, ezimpilweni zethu, emitshatweni, ebantwaneni mayande egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Udumo lonke luzabuwe ngoba wena lukufanele. Umntwana wakho omncedile kule ndawo mbiyele umfihle nendlu yakhe in Jesus mighty name. Ubabalo lwenkosi yethu Yesu Kristu, uthando lukaThixo, umdlalo kaMoya Ngcwele hlale kusonke in the name of Jesus. Amen.